สวัสดีค่ะทุกท่านขอยินดีต้อนรับเข้าสู่การประกาศผลประกอบการประจำไตรมาสที่ 2 ปี 2562 ของบริษัทอินโดรามาเวนเจอร์จำกัดมหาชนค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณดีเคอากาวะนะคะท่านเป็น CEO ของ PET แล้วก็ไฟเบอร์ค่ะ Okay, so welcome to the second quarter presentation. This is the summary of. Yeah, you can go next. So this is the summary of second quarter performance. We had a revenue of $2.9 billion. Core EBITDA margin was 12%. The second quarter core EBITDA was $361 million. We got affected because of some shutdowns like IVL for 1 month, as well as Speciality Chemicals, Origa. Otherwise, this profit would have been higher by $33 million. Second quarter net profit after tax and NCI of $159 million and earning per share of 85 satang. The most important is the second quarter operating cash flow has been very strong at $385 million, and the LTM EBITDA is about $1.4 billion. ค่ะและนี่ก็เป็นผลประกอบการในไตรมาสที่ 2 ปี 2562 นะคะเราได้ Core EBITDA 361 ล้านดอลลาร์โดยมี Core EBITDA Margin 12% Core EPS 0.85 บาทและกระแสเงินสดจากการดำเนินงาน385ล้านดอลลาร์ค่ะ So production, as I said, second quarter is 3.1 million tons, 24% year on year, 6% quarter on quarter, because we consolidated some acquired assets in 2018. This is PET business in India and PTA in Indonesia. Core EBITDA was $361 million, as I said, impacted to the extent of $33 million by production loss in our integrated oxide business and lower margin in specialty chemicals. So IPA still remains laggard, as you will see in the forward slides. The net debt equity is about 0.94. This is after the completion of the various acquisitions and consolidation of the debt. So that's the position as on 30th June. Yeah. ในไตรมาสที่ 2 นี้เรามีกำลังการผลิต 3.1 ล้านตันเพิ่มขึ้น 24% เมื่อเทียบปีต่อปีหรือ 6% เมื่อเทียบไตรมาสต่อไตรมาสเป็นผลมาจากสินทรัพย์ที่เพิ่งเข้าซื้อในปี 2561 การควบรวมกิจการร่วมค้า PTA ในประเทศอินโดนีเซียและกิจการร่วมค้า PET ในประเทศอินเดียเรามี Core EBITDA 361 ล้านดอลลาร์ลดลง 7% เมื่อเทียบปีต่อปีหรือเพิ่มขึ้น 19% เมื่อเทียบไตรมาสต่อไตรมาสเป็นผลมาจากการผลิตที่ลดลงของกลุ่มผลิตภัณฑ์ Integrated Oxides and Derivatives และอัตรากำไรที่ลดลงของผลิตภัณฑ์ Specialty Chemicals อัตราหนี้สินสุทธิต่อส่วนทุนเท่ากับ 0.94 เพิ่มขึ้น 48% จากการเข้าซื้อกิจการที่ได้ประกาศไปจำนวน220ล้านดอลลาร์และรวมหนี้ที่เกิดจากการควบรวมกิจการค่ะ So this shows you the core return on capital employed, which was 12% as compared to 20%. As you know, the last year, second quarter was very strong in PET. Core EBITDA per ton is $115. On LTM basis, is $119 versus $132. So last year, same quarter, we had very strong earning in PET because of the disruption of the two major suppliers. Both this ROCE and EBITDA per ton was impacted because of shutdown of IVOG and DBN in Alphabet and margin pressure, particularly in the IPA business. So IVL continues to show strong performance in its core business of integrated PET, fiber and packaging. กราฟนี้เป็นภาพรวมของสิ่งที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะคือในไตรมาสที่ 2 ปี 2562 Core ROCE เท่ากับ 12% ต่ำลงเนื่องจากกำไรที่ลดลงการลดลงของ Core EBITDA ต่อตันนี้ได้รับผลกระทบจากปริมาณการผลิตที่ลดลงเนื่องจากการปิดโรงงาน IVOG และ DBN ของ Alphabet และอัตรากำไรที่ลดลงของ IPA บริษัทยังคงมีการดำเนินงานที่เข้มแข็งในกลุ่มธุรกิจหลักทั้ง Integrated PET, Fiber และ Packaging ผลการดำเนินงานนี้สะท้อนถึงพื้นฐานที่แข็งแกร่งในการประกอบธุรกิจและความสามารถในการอยู่รอดในวัฏจักรทั้งขาขึ้นและขาลงค่ะ So this slide shows you that first half very strong conversion of cash flow to EBITDA, which is 97% because
So you know the reported EBITDA is lower. As you can see, we reported inventory loss of $90 million, but that's non-cash loss because working capital goes down and the cash flow gets released. And for the last 2 years, the average conversion is about 79%. On LTM basis, our operating cash flow is about $1.27 billion. So you need to link the cash flow convergence to core EBITDA. So reported EBITDA is always a non-cash item because of the inventory losses. Yeah. ในครึ่งปีแรกเรามีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานสูงขึ้น มีอัตราส่วนการแปลงเป็นเงินสดสูงถึง 97% ในขณะที่อัตราส่วนการแปลงเป็นเงินสด 2 ปีย้อนหลังเฉลี่ยคือ 79%เนื่องจากกำไรของเราเพิ่มขึ้นสอดคล้องกับจำนวนผลิตภัณฑ์ในพอร์ตโฟลิโอที่มากขึ้นทำให้เราสามารถสร้างกระแสเงินสดได้ดี This slide shows that how much capexes we have done on the acquisition and the consolidation. On LTM basis, we have spent $2.3 billion. On maintenance capex, as you can see, including maintenance capex is about $2.5 billion roughly. So net debt equity remains at 0.9, which is much below 1.5, our internal guideline. The credit rating by TRIS is AA minus. So still very strong financial position. อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนทุนสำหรับ 12 เดือนย้อนหลังเท่ากับ 0.9 เท่า ซึ่งยังคงต่ำกว่า covenant ที่กำหนดไว้ที่ 1.5 เท่า เราได้รับเครดิตเรตติ้งจากคริสประเทศไทยอยู่ที่ AA ลบค่ะ This shows slide by segment, by region, by HVA. As you can see, Americas remains a star with $667 million versus 571. Europe is 289 LTM basis versus 400, which is basically got impacted because of IPA. Asia remains strong, 436 versus 290 because of strong PTA margin. So 48% of our earning coming from America represents a very well disciplined market, while EMEA is impacted by 21%. And Asia shows strong growth and remain resilient to volatile to the trade wars and margin pressure. So we don't have impact of trade wars. HVA also you can see going down, and that is also because of IPA. The good news in IPA is that one major producer has announced production cut, and which should help in 2020 because of the poor margins. นี่คือภาพรวมของ Core EBITDA ตามส่วนธุรกิจภูมิภาคและสัดส่วนผลิตภัณฑ์กลุ่มธุรกิจหลัก Integrated Pet Fiber และ Packaging มีสัดส่วนรวมกันถึง 90% ของทั้งหมดซึ่งผลประกอบการถือว่าเป็นไปตามคาด 48% ของกำไรมาจากทวีปอเมริกาเพราะมีตลาดที่มีอุปสงค์สม่ำเสมอในขณะที่กำไรจากยุโรปตะวันออกกลางและแอฟริกามีสัดส่วน 21% ถูกกระทบโดยส่วนธุรกิจ IPA กำไรจากเอเชียมีสัดส่วน 31% มีการเติบโตที่แข็งแกร่งแต่สามารถรองรับต่อความผันผวนต่อสงครามการค้าและอัตรากำไรที่ลดลงกำไรจากผลิตภัณฑ์ HVA ได้รับผลกระทบจากอัตรากำไรของ IPA ที่ลดลงLet's look at one of our strongest business, which is integrated PET. This includes PET, PTA, and paraxylene. As you can see, this quarter made $262 million EBITDA on LTM basis, 882. So this segment accounts for 78% of overall production and contribution 73% of core EBITDA. The higher volumes, synergies in procurement, and improved annual contract in the Western markets. We told you that Western markets we have better margins now. Resulted in higher EBITDA of $262 million, which is an increase of 18% year on year. The volume growth in this business of 300,000 is coming from the startup of Egypt line, second line, and debottlenecking of Alphabet and consolidation of smaller assets like custom polymer and the consolidation of Indian operation. Earning from this segment would have been better by $17 million because of the unplanned shutdowns in Origa and micropet operations in India. So going forward, I think the question may arise that what happens with the new capacity of PTA, PET? PTA capacity additions have slowed down. So going forward, expected increase in PTA and PET capacities are likely to be absorbed in line with ongoing demand growth, particularly because of expansion in PTA demand due to China's ban of waste plastics and onward demand of polyester products and expansion of PET demand due to its unique recyclability. So PET stands out as compared to other plastics.
This segment will also benefit from expansion in production capacity as a result of ongoing brownfield expansion in our Rayong plant and Mexico recycling, debottlenecking of Rotterdam PTA, and the greenfield venture in Corpus Christi's one-third joint venture. This will only start in late 20. So this all will keep growing the earnings in this segment, which is a very strong segment for us. ค่ะกลุ่ม Integrated Pet นะคะกลุ่มธุรกิจนี้มีสัดส่วนเป็น 78% ของปริมาณการผลิตทั้งหมดและ 73% ของ Core EBITDA ทั้งหมด Core EBITDA สูงขึ้นเป็น$262 ล้านเพิ่มขึ้น 18% เมื่อเทียบปีต่อปีเป็นผลมาจากปริมาณการผลิตที่สูงขึ้นประโยชน์จากการร่วมกันในการจัดซื้อวัตถุดิบและสัญญารายปีในตลาดตะวันตกที่ปรับตัวดีขึ้นปริมาณการผลิตที่เพิ่มขึ้นนั้นมาจากการเริ่มสายการผลิต PET สายที่ 2 ในอียิปต์และการกลับมาผลิตใหม่หลังการปรับปรุงสายการผลิตของโรงงานอัลฟาเพชในประเทศอเมริกาและการรวมรายงานของกิจการ Custom Polymer Recycling และส่วนการดำเนินงานในประเทศอินเดียกำไรจากส่วนธุรกิจนี้จะสูงขึ้นกว่านี้ประมาณ$17 ล้านหากไม่มีการปิดซ่อมบำรุงที่นอกเหนือจากแผนของออริกาในประเทศอเมริกาและไมโครเพชในประเทศอินเดียในอนาคตเรามีแผนที่จะเพิ่มกำลังการผลิต PTA และ PET เพื่อรองรับอุปสงค์ที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องอุปสงค์ PTA สูงขึ้นเนื่องจากนโยบายของประเทศจีนที่ไม่ให้นำเข้าขยะพลาสติกและความต้องการในผลิตภัณฑ์โพลีเอสเตอร์เองและอุปสงค์ของ PET ที่สูงขึ้นเนื่องจากคุณสมบัติของ PET ที่สามารถรีไซเคิลได้เป็นการสนับสนุนการผลิตอย่างยั่งยืนเมื่อเทียบกับบรรจุภัณฑ์ชนิดอื่นธุรกิจ PET ได้รับประโยชน์จากการขยายกำลังการผลิตซึ่งเป็นผลเนื่องมาจากการขยายโรงงาน PET ในประเทศไทยและการขยายโรงงานรีไซเคิลในประเทศเม็กซิโกการปรับปรุงสายการผลิต PTA ในรอตเทอร์ดัมและการร่วมกิจการร่วมค้า PTA และ PET ใน Corpus Christi อเมริกาซึ่งโครงการเหล่านี้คาดว่าจะเป็นไปตามกำหนดการโดยจะเริ่มต้นดำเนินการได้ในปี 2563 ถึง 2564 ค่ะ Next slide shows the margins. We have split the slide in two parts. One is PX spread. So as you can see, PX margins are coming down because of new investments in China. These are flipping the market into an oversupply and overhang, which should basically benefit. As you can see on the right-hand side, the PTA spreads are improving, the blue, and similarly the PET spreads remain strong. Of course, second quarter 18 we got benefited because of the disruption of the supplies, because of the failure of two players. MEG, as you can see, the margins are down because they are facing issues of Asian capacity buildup, more capacity coming in Americas, and volume from coal-based MEG. But as you will see that we still benefit in MEG versus other players. So new PTA, PET capacities will get absorbed in line with demand growth and don't perceive them to create any imbalances in the market. ค่ะสไลด์นี้แสดงอัตรากำไรของวัตถุดิบในเอเชียที่ลดลงนะคะเพราะว่าเราได้รับแรงกดดันราคาของ PX ซึ่งเกิดจากการลงทุนในโรงงานใหม่ๆในประเทศจีนทำให้ตลาดเปลี่ยนขั้วเป็นอุปสงค์ที่มากเกินส่วนตลาด MEG นะคะเราจะได้รับผลกระทบจาก3สิ่งซึ่งก็คือการเพิ่มขึ้นของกำลังการผลิตในเอเชียปริมาณการผลิต MEG จากถ่านหินและการวิวัฒน์ของ US Shale Gas ทั้งหมดนี้ทำให้อุปสงค์มากกว่าอุปทานส่วนกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นของ PTA และ PET จะรองรับอุปสงค์ที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องและไม่ได้ทำให้ตลาดเสียสมดุลค่ะThe second segment, which is fiber, very important fiber, which contributes 12% of the production and contributed 16% of core EBITDA. Production volume increased by 22% year on year because of acquisition and 7% on quarter. The operating remains strong at 93%. Core EBITDA increased by 22% to $59 million, but was lower by 14% on quarter due to difficult market conditions. So during quarter two, fiber business integrated its 16 units in 8 countries into a focused mobility group with over $1 billion revenue to serve global triaccord, O2 interior and airbag customers. We are second largest in the world. And mobility vertically in year on year
Volumes were higher by 15% and EBITDA was higher by 40%. The second segment in fiber, hygiene business, is relatively secure as IVL are already positioned for local suppliers and we expect to continue our growth plans. The lifestyle business is expected to improve its quality of earning through diversified product offering, including fast-grown recycled fiber for lifestyle application and integrated Brazilian fiber assets. So business continues its thrust on growth and margin expansion with bi-component line in USA in 2020 and JV with Huis in 2021 on the low melt fiber. กลุ่มผลิตภัณฑ์ไฟเบอร์มีสัดส่วนเป็น 12% ของปริมาณการผลิตทั้งหมดและมีสัดส่วนเป็น 16% ของ Core EBITDA ปริมาณการผลิตในกลุ่มผลิตภัณฑ์นี้เพิ่มขึ้น 22% เมื่อเทียบปีต่อปีและเพิ่มขึ้น 7% เมื่อเทียบไตรมาสต่อไตรมาสอัตรากำลังการผลิตเท่ากับ 93% Core EBITDA เพิ่มขึ้น 20% เมื่อเทียบปีต่อปีแต่ต่ำลง 14% เมื่อเทียบไตรมาสต่อไตรมาสโดยมีผลมาจากภาวะที่ไม่เอื้ออำนวยของตลาดจากความไม่แน่นอนทางการค้าซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นชั่วคราวในระหว่างไตรมาสที่ 2 ปี 2562 กลุ่มธุรกิจได้ควบรวมโรงงานทั้งสิ้น 16 แห่งใน 8 ประเทศเพื่อที่จะมุ่งเน้นในกลุ่มธุรกิจยานยนต์โดยสามารถสร้างรายได้ให้กับบริษัทมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้ากลุ่มนี้แกนล้อรถอุปกรณ์ตกแต่งภายในรถยนต์และถุงลมนิรภัยปริมาณการผลิตในกลุ่มผลิตภัณฑ์นี้เพิ่มขึ้น 15% และ Core EBITDA เพิ่มขึ้น 40% เมื่อเทียบปีต่อปีจากการเข้าสู่ธุรกิจปลายน้ำชนิดใหม่ซึ่งได้แก่เส้นใยถุงลมนิรภัยของกิจการ UTT และคอร์ดาน่ากลุ่มธุรกิจสุขอนามัยค่อนข้างมีความมั่นคงเนื่องจากเราขายผลิตภัณฑ์ในระดับท้องถิ่นและคาดว่าจะเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องปริมาณการผลิตสูงขึ้นส่วนใหญ่เกิดจากการเข้าสู่ธุรกิจปลายน้ำ non-woven fabrics และอุปสงค์ที่แข็งแกร่งของไบโคไฟเบอร์ในทวีปอเมริกาเหนือเราคาดว่ากลุ่มธุรกิจไลฟ์สไตล์จะมีกำไรที่มากขึ้นเพราะเรามีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายทั้งรีไซเคิลไฟเบอร์ที่ขณะนี้อุปสงค์กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องรวมถึงในไตรมาสที่ 2 นี้เราได้เข้าซื้อบริษัทผลิตเส้นใยในบราซิลกิจการร่วมค้าฮูวิสที่เราได้ผลิตไฟเบอร์นี้ในประเทศอเมริกายังคงเป็นไปตามแผนที่จะเริ่มดำเนินงานในปี 2563 ค่ะ The packaging segment, which accounts for 2% of our total production, a very strong business because this just works on a margin and 5% of core EBITDA. The segment earned a core EBITDA of $19 million, an increase of 43% year on year and 15% quarter on quarter due to higher volume. EBITDA margin for this high growth segment remains at robust 20%. Seen from a short-term horizon, the increase in volume supported increase in demand due to seasonal demand, resulting in higher utilization rate and the acquisition of assets in Egypt. On a structural basis, just to make you aware, the demand for PET is still very good. 100% recyclable, low cost and lightweight material is growing at a strong 5% CAGR. กลุ่มผลิตภัณฑ์แพคเกจจิ้งนี้มีสัดส่วนเป็น 2% ของปริมาณการผลิตทั้งหมดและ 5% ของ Core EBITDA ทั้งหมด Core EBITDA เท่ากับ19 ล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น 43% เมื่อเทียบปีต่อปีและเพิ่มขึ้น 15% เมื่อเทียบไตรมาสต่อไตรมาสเนื่องจากปริมาณการผลิตที่สูงขึ้นอัตรากำไร Core EBITDA จะยังคงระดับอยู่ที่ 20%จะเห็นได้ว่าในช่วงระยะเวลาสั้นๆปริมาณการผลิตที่เพิ่มขึ้นเพื่อรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นในช่วงฤดูร้อนทำให้อัตรากำลังการผลิตสูงขึ้นและเราได้เข้าซื้อกิจการแพคเกจจิ้งในประเทศอียิปต์อุปสงค์ของผลิตภัณฑ์ PET ที่สามารถรีไซเคิลได้ 100% วัสดุที่มีต้นทุนต่ำและน้ำหนักเบากำลังเติบโตเฉลี่ยอยู่ที่ 5% ต่อปีเนื่องมาจากอุปสงค์ของน้ำดื่มที่ปลอดภัยเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องและผลิตภัณฑ์ PET เป็นวัสดุจำเป็นที่ถูกเลือกใช้มากที่สุด Very good. So integrated oxide, this is basically ethylene oxide, MEG, and our new acquisition of Huntsman, which we will cover in a separate presentation. This is now renamed as integrated oxides and derivative. As you can see, it accounts for 3% of total production, 7% of core EBITDA. And as I mentioned, the production from this segment got affected because our plant started only on 2nd May.
by 1 month. So it had an impact of $16 million if you would have run for all the 3 quarters, for all the 3 months. So the segment earned a EBITDA of $26 million, a decline of 50% on a year-over-year basis, an increase of 9 times on a quarter-on-quarter basis. The integrated oxide and derivative portfolio of the announced Huntsman acquisition will transform this segment, as we will cover in the next presentation, with incremental volume and provides the ability to enhance the portfolio with high value-added, high-margin downstream growth engine. The transaction will also broaden IVL's expertise in operation excellence because we'll get a lot of expertise, global scale differentiated formulations, technology, graphic reach for integrated EO derivative. So second site will also help because it acts as a fallback strategy, กลุ่มผลิตภัณฑ์ Integrated Olefin ได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Integrated Oxide และ Derivative กลุ่มผลิตภัณฑ์นี้มีสัดส่วนเป็น3%ของปริมาณการผลิตทั้งหมดและมีสัดส่วน7%ของ Core EBITDA ทั้งหมดปริมาณการผลิตจากกลุ่มนี้ได้รับผลกระทบด้านลบจากการปิดโรงงาน EOEG ต่อเนื่องจากไตรมาสที่ 1ซึ่งโรงงานได้กลับมาเริ่มทำการผลิตเชิงพาณิชย์ในวันที่ 2 พฤษภาคม 2562 ดังนั้นปริมาณการผลิตและผลการดำเนินงานจะสูญเสียไป2เดือนในไตรมาสที่1และอีก1เดือนสำหรับไตรมาสที่2ซึ่งกระทบต่อผลประกอบการเมื่อเทียบทั้งปีต่อปีและไตรมาสต่อไตรมาสค่ะThe next slide shows that MEG why it is so bad. As you can see, 18 was very good. The green line shows you what is the integrated spread for naphtha producers, So it is much below cash cost. As you can see, there we see a slight improvement in the last 2 months. But the blue line shows that United States still remains very attractive place because of shale gas. And so the gap between the blue and green remains still a strong number. ค่ะกราฟนี้นะคะได้แสดง MEG Industry Spread ของทั้งเอเชียและของอเมริกาจะเห็นว่า Spread MEG ของอเมริกายังคงเป็นที่น่าสนใจค่ะ If we come to the last segment, which is specialty chemicals, where we have the biggest impact today because of IPA and also the shutdown of Origa plant. This accounts for 5% of total production, 1% of core EBITDA. Production was 156,000 because we acquired the Grestofan assets from Investa, and IPA margins remained very weak in this quarter, as I just mentioned, because we made a lot of money in IPA a year back when the supplies were very tight. Now it is a break-even situation, but as I just mentioned, that one of the large producers has announced the production cut. So specialty PET continues to contribute positively to the segment earning. Contribution from this segment was adversely impacted due to unplanned shutdown in USA. We had a failure in Origa plant, which resulted in the loss of about $15 to $16 million. And the specialty chemical portfolio will be enhanced by the recent announcement of acquisition, which will add incremental oxyfuel. Oxyfuel basically is a octane booster when you go into the pump and you buy the premium gasoline. And this acquisition reinforces IVL's stated plan of investing in this segment in order to capture high margin and create a more diversified chemical portfolio. กลุ่มผลิตภัณฑ์ Specialty Chemical มีสัดส่วนเป็น 5% ของการผลิตทั้งหมดและมีสัดส่วนเป็น 1% ของ Core EBITDA ทั้งหมดปริมาณการผลิต 156,000 ตันเป็นผลมาจากการเข้าซื้อกิจการ Investa Germany ที่ผลิต PET HVA ในไตรมาสที่ 1 และการเริ่มผลิตของโรงงาน IPA ในประเทศอเมริกาบริษัทยังคงเป็นผู้ผลิต NDC เพียงรายเดียวอัตรากำไร IPA ยังคงอ่อนตัวสำหรับไตรมาสนี้เนื่องจากอุปสงค์ที่สูงกว่าอุปทานในตลาดและราคาฟีดสต็อกที่สูงขึ้น Specialty PET ยังคงสร้างผลกำไรให้กับกลุ่มผลิตภัณฑ์นี้อย่างไรก็ตามกำไรส่วนเกิดจากส่วนของผลิตภัณฑ์ PET Specialty PET ขอโทษค่ะได้รับผลกระทบเนื่องจากการปิดปรับปรุงที่ไม่เป็นไปตามแผนของโรงงานในประเทศอเมริกาซึ่งได้กลับมาดำเนินงานตามปกติแล้ว So to summarize, our core businesses remain strong of integrated PEP and fiber and packaging. The low feedstock prices for paraxylene and MEG will help in the PT and PET margin. Because of the strong demand, the paraxylene and MEG will remain long.
In specialty chemical business, IPA is still weak. However, the segment is expected to recover partially in the rest of 2019 from the remaining specialty PET business. Earning from oxides and derivative segment will show a significant improvement in 2020 after we close this deal of Huntsman. And our core EBITDA guidance for 2019 is likely to be impacted by the shortfall in the first half of the year. Second half, we expect that we remain on the plan. So that's just to give you an idea about 2019 earning. Yeah. ค่ะและนี่คือการคาดการณ์ของเรานะคะในช่วงครึ่งปีหลังธุรกิจหลักที่แข็งแกร่งของบริษัทได้แก่ Integrated PET Fiber และ Packaging สะท้อนผลการดำเนินงานตามคาดหมายและคาดว่าจะยังคงสร้างผลประกอบการที่ดีในครึ่งปีหลังผลิตภัณฑ์ PTA และ PET จะได้รับประโยชน์จากการลดลงของราคาวัตถุดิบกลุ่มพาราไซลีนและ MEG และคาดว่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนหลักในการทำให้ผลประกอบการของ Integrated PET ดีขึ้นCore EBITDA Guidance ของปีนี้ได้รับผลกระทบจากการดำเนินงานที่ต่ำลงในช่วงครึ่งปีแรกแต่ในช่วงครึ่งปีหลังจะยังคงเป็นไปตามคาดการณ์ค่ะ So that completes second quarter earning, but I just want to walk you through a very big announcement which we have made is the acquisition of Huntsman assets. So what exactly these assets are. So let me walk you through that. Good. So if you see this slide, this is like 2018, we achieved a EBITDA of 1.44 billion. And if you would have consolidated the Huntsman acquired assets for 18, then our EBITDA would have been $1.8 billion. So it would have increased from 13 to 14%. As you can see, green smiley face means the integrated PET still remains robust. The integrated oxides with this consolidation, which becomes 28% of the total EBITDA because of the integrated oxide portfolio change. And specialty chemical also becomes 14% of the total EBITDA and the fiber and packaging. So this gives you a snapshot. So what is this acquisition? This is one of the largest integrated EO derivative plant produced strategically in the feedstock advantage US Gulf Coast. In America, the gas is very cheap, $2.12 a million BTU. So the entire, and this is highly integrated. We only have at present MEG and purified EO. So this complements to our existing olefin business. That's why we are named as integrated oxide business because it adds up to the capacity. This also includes 240,000 tons of propylene oxide and 730,000 tons of oxyfuel. So what does propylene oxide goes? Propylene oxide is used for polyurethane. Polyurethane is used for cold chain, like the seats of car, the construction. So it's a very high growth business, about 4 to 5%. And oxyfuel is MTB, which is basically used for octane boosters. So when you go to the pump and you say, I want a better fuel oil, so that goes for that. It's a very large business globally. So on a pro forma basis, this shows 1.44 to 1.8 billion dollars. I will walk you through what else in the detail in the few coming slides. Yeah. ค่ะการเข้าซื้อกิจการครั้งนี้นะคะซึ่งได้แก่กิจการ Huntsman เป็นการพลิกเกมในส่วนธุรกิจ Integrated Oxide and Derivatives และ Speciality Chemical ซึ่งสอดคล้องกับแผนการเติบโตของเรา Huntsman เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่ผลิต Integrated EO และ EO Derivatives มีที่ตั้งอยู่แถบชายฝั่งอเมริกาเราคาดว่าการเข้าซื้อกิจการครั้งนี้จะทำให้ EBITDA เราเพิ่มขึ้น 25% จากปี 2561จาก 1.44 พันล้านดอลลาร์เป็น 1.8 พันล้านดอลลาร์และ EBITDA margin หลังควบรวมกิจการจะโตขึ้นจาก 13% เป็น 14% ค่ะ It's important to look at this slide. What are we getting? We are getting, you can see Port Neches, Texas. It's like imagine Maptaput that you have a big plant. You heard today ExxonMobil that they are looking for reclaiming the land. So it's like a very strong land with a 12-meter draft. Port Neches, Texas, which is a hub of making the polyethylenes and rest of the integrated oxides. So this has EOEG 600,000 tons, which will benefit from favorable US shale gas. The gas is very cheap. It also has 550,000 of surfactants and ethylamines. It has 180,000 of linear alkyl benzene, LAB,
which is used for detergents, the solid detergents. And I mentioned 240,000 of propylene oxide, which serves the high growth polyurethane business. As you know, polyurethane, I talked to you, that is used in home, automotive, and constructions. 730,000 of oxyfuel, a premium gasoline blend that helps to improve the emission and increase vehicle efficiency. So that's the major acquisition. We also have a plant in Dayton, as you can see, Texas, which is a specialty surfactants and chocolate bow, Texas, which is for LAB. But in addition to this, we are also getting in Australia integrated glycol ether and as well as EO business, and in India, a very high growth business where we are getting surfactant business. So it's a very, very strategic and super site you can call, with captive power generation and served by large vessels. So very, very interesting acquisition. Yeah. สินทรัพย์ที่เราได้เข้าซื้อทั้งหมดมีดังนี้ Integrated EO/EG 600,000 ตัน Surfactant หรือสารลดแรงตึงผิว และเอทานอลามีนที่เป็นผลิตภัณฑ์ HVA 550,000 ตัน LAB ที่ใช้สำหรับทำผงซักฟอก 180,000 ตัน Propylene Oxide 240,000 ตัน Oxyfuel และ MBTE ซึ่งคิดเป็น 730,000 ตัน ทั้งหมดนี้มีที่ตั้งอยู่ในประเทศอเมริกา ออสเตรเลีย และอินเดียค่ะ So this slide, I don't want to go into much detail because you can see propylene oxide is added. Then you have ethylene oxide, 1 million ton. So total olefin will become 720,000, 1.3 million ton EO, downstream 1.38. And basically serves more than 90% of the necessity like home and personal care, polyester value chain, polyurethane. So it's very much complementary to our existing business. Yeah. ค่ะพอการเข้าซื้อกิจการครั้งนี้จะช่วยขยายส่วนธุรกิจ Integrated Oxide and Derivative นะคะมากกว่า 90% ของผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายจะถูกขายให้กับธุรกิจเกี่ยวกับปัจจัยพื้นฐานเช่น Home and Personal Care ผลิตภัณฑ์ในห่วงโซ่โพลีเอสเตอร์เช่น PET Fiber และตลาดใหม่ที่ IVL ไม่เคยไปนะคะเช่น Polyurethane ที่ใช้ผลิตเฟอร์นิเจอร์สินค้าคงทนต่างๆแล้วก็ตลาดสินค้าเกษตรและการเคลือบค่ะThis slide actually differentiates. The red shows the EBITDA margin of a typical Asian petchem company. What is a typical Asian petchem company? They have commodity polyethylene, polypropylene, as you can see in the present down cycle, ethylene, glycol, aromatics, and refinery. But what distinguishes IVL? Because IVL, as you can see, the blue line, along with the Huntsman, that we are in integrated PTA, surfactant. So what we are trying to show in this slide that our volatility of the earning is not that much as compared to in a typical Asian PTA petchem company. So it distinguishes us from a typical petchem company because of the predictability of the earning. ค่ะเส้นสีน้ำเงินนะคะเป็น EBITDA margin ของ IVL เทียบกับเส้นสีแดงเป็น EBITDA margin ของ Asian Petrochemical บริษัททั่วๆไปนะคะจะเห็นได้ว่า IVL มี EBITDA margin ที่ค่อนข้างเสถียรและไม่ผันแปรไปตามวัฏจักรของอุตสาหกรรมการเข้าซื้อกิจการ Huntsman จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับพอร์ตโฟลิโอของเราที่มีอยู่ในปัจจุบันและยังช่วยขยายกลุ่มลูกค้าทำให้เราไม่ผันแปรไปตามวัฏจักรอุตสาหกรรมซึ่งมีประโยชน์ก็คือเราสามารถคาดการณ์กระแสเงินสดบริหารภาระผูกพันทางการเงินและจ่ายเงินปันผลได้ทุกไตรมาสThis shows that how our existing EO asset makes us the second largest. As you can see, our total capacity will become 1 million ton, which includes now a very diversified earning. Green shows the EO, red shows the EO for PO, so very diversified based. This is in line with our downstream integration strategy to capture the full value chain. And you can see multiple manufacturing because we only have one plant will also improve supply reliability for our customers. And we will also become a net ethylene buyer. So, you know, we are going to start the cracker so that surplus ethylene will be used for this facility. On the right hand side, you can see that typical margin for a EOD company or ethylene or a derivative company. Glycol is smallest, but when you make merchant PO is 1.3 times. Surfactants is about 2 times. And we are embarking after the closing on a new project which will have a specialty surfactant going up to 3.5 times. So it's a highly value-added products
as compared to a commodity chain. Yeah. หลังจากที่ได้ผนวกธุรกิจ EO ของ Huntsman กับของ IVL นะคะเราจะเป็นผู้ผลิต EO รายใหญ่ที่สุดในชายฝั่งอเมริกาและมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายทั้ง Purify EO ไกลคอลเอทานอลามีนและ Surfactant สอดคล้องกับกลยุทธ์ของเราที่ว่าเราจะมีแหล่งวัตถุดิบอย่างต่อเนื่องผสานธุรกิจตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเพื่อที่จะได้กำไรของทางตลาดห่วงโซ่มูลค่าและการที่เรามีแหล่งผลิตในหลากหลายที่ตั้งนี้จะทำให้ลูกค้ามีความเชื่อมั่นว่าเราจะสามารถจัดส่งผลิตภัณฑ์ได้อย่างแน่นอนค่ะ You would like to know that what is this EO derivatives? As you can see from EO, you make the EO derivatives. It basically goes for home and personal care, agriculture and industrial. The total market size is about 12 million tons. I think the number is not coming here, but basically it is a 12 million ton market, 10 million to 12 million ton market target. This facility will be highly cost competitive because of the feedstock, US shale gas, and due to integration, as you saw at the same site, we are having entire footprint. The acquisition comes with large R&D platform also with 269 patents and further 191 patents pending approval. And we also get a surfactant facility of 36,000 tons. So it's a very interesting acquisition. EO derivative นะคะจะถูกใช้ใน Home Personal Care เคมีภัณฑ์แล้วก็เชื้อเพลิงและสารหล่อลื่นนะคะและยังถูกใช้ในการเจาะหินน้ำมันและก๊าซธรรมชาติซึ่งตลาดนี้มีการเติบโตเฉลี่ย 5% ต่อปีในอีก 5 ปีข้างหน้าการเข้าซื้อกิจการนี้ทำให้เราได้แพลตฟอร์ม R&D ขนาดใหญ่โดยได้รับสิทธิบัตร269 ใบและยังมีอีก191 ใบที่กำลังรออนุมัติสิ่งนี้จะช่วยให้ IVL สามารถสร้างนวัตกรรมใหม่เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น The other product is propylene oxide. As we said, this goes for making polyurethane, and it is used in high growth business, like as you can see right hand side, cold chain, furniture, construction, and automotive. So we are getting 250,000 tons propylene oxide, and one of the most cost competitive technology. You can see on the left hand side below that the production cost from this technology will be one of the lowest, and we are also getting the worldwide rights of the technology. Just to remind, the 50% of the world's propylene oxide is produced from chlorohydrin technology and HPPO technology, which is quite expensive, as you can see on the slide. 60% of the PO we are signing on a long-term basis, on a fixed margin basis. So 60% of the output will be sold on a fixed margin basis. Polypropylene oxide เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่น่าสนใจสำหรับ IVL เพราะมันเป็นวัตถุดิบของการผลิตโพลียูรีเทนที่มีการเติบโตสูงถึงประมาณ 5% ต่อปีมากกว่า 50% ของการผลิต Polypropylene oxide จะใช้เทคโนโลยีโคโรไฮดรินและ HPPO ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนที่สูงและมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานสูงแต่ในทางกลับกันเทคโนโลยีเหล่านี้ได้สร้างมาตรฐานราคาให้กับผลิตภัณฑ์นี้ซึ่งจะเป็นการรักษาอัตรากำไรของผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ 60% ของผลิตภัณฑ์ PO อยู่ภายใต้สัญญาระยะยาวที่มีอัตรากำไรคงที่ The other product is MTB, which is oxy-fuel, which is used as a superior gasoline component. As you can see, this is used for boosting octane. This is normally, that graph shows you it has direct relationship with gasoline. Normally it is sold at $50 to $100 above premium gasoline. Right hand side, you can see the business is 23 million, still growing 3%. In America, the MTB is made from methanol and isobutane, and which is very, very cost competitive because of the shell. So this also segment will throw significant cash. And this can be also replaced by ethylene, ETBE, if required, because ethylene can replace methanol. MTBE เป็นส่วนประกอบของน้ำมันเชื้อเพลิงใช้สำหรับเพิ่มค่าออกเทนเพื่อการเผาผลาญที่ดีขึ้น ปกติ MTBE มีราคาซื้อขายสูงกว่าน้ำมันเกรดพรีเมียมประมาณ 50 ถึง 100 ดอลลาร์ต่อตัน เมื่อเร็วๆนี้สหรัฐอเมริกาได้มีการต่อต้านการใช้ MTBE โดยให้ใช้เอทานอลแทน แต่เอทานอลมีปริมาณจำกัดเพราะวัตถุดิบคือข้าวโพด ในอนาคตหากมีการขาดแคลนข้าวโพดจะถูกใช้เป็นอาหารมากกว่านำมาเป็นเชื้อเพลิง อีกทั้งเราสามารถเปลี่ยนวัตถุดิบหลักในการผลิต MTBE จากเมทานอลเป็นเอทานอลได้ ผลิตภัณฑ์ที่ได้จะเป็น ETBE ซึ่งไม่ถูกต่อต้านโดยสหรัฐอเมริกา
So basically this acquisition, just to give you the slide, is a high growth agrochemicals, herbicides, fuels and lubricants, home and personal care, oil and gas, polyurethane. So it caters the businesses which are growing in multiple of GDP. ที่ได้กล่าวไปนะคะสินทรัพย์ของ Huntsman ช่วยตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าที่หลากหลายของ IVL ทั้งในตลาดเติบโตสูงอย่างเช่น Home and Personal Care ยานยนต์เคมีทางการเกษตรเคมีขั้นกลางสำหรับผู้ผลิตโพลียูรีเทนซึ่งตลาดเหล่านี้มีการเติบโตเป็น 1.5 ถึง 2 เท่าของ GDP โลก Our target after the acquisition, once this acquisition is expected to be completed by end of the year, is to unleash the synergy benefits of 100 million by 2023 by cost synergies. Like, we buy MEG a lot, so it will get integrated, reducing corporate overheads. And also the major is that we are going to put up a large project of 70,000 tons, which will basically convert purified EO into a surfactant and unlock the benefits of the integrated surfactants. เนื่องจากเรามีส่วนการดำเนินงานในอเมริกาอยู่แล้วการซื้อกิจการนี้เราได้ประโยชน์ในการจัดซื้อวัตถุดิบในล็อตที่ใหญ่ขึ้นในขณะที่ค่าใช้จ่ายคงที่จะสูงขึ้นไม่มากและเนื่องจาก EO เป็นวัตถุดิบของ EG และ Surfactant นี้มีอัตรากำไรที่สูงกว่าเราจึงมีแผนที่จะขยายกำลังการผลิตไปยังธุรกิจ Surfactant เพราะเรามีกำลังการผลิต Purified EO ส่วนเกินJust as a little highlight on the acquisition, basically this is a $2 billion acquisition along with $76 million deferred pension on an EV or EBITDA of 5.7 multiple of 2018 basis. This is one of the largest acquisition for IVL and highly profitable. Just to remind here that we acquired this asset at 50% of the replacement cost. So if you want to build today, this will cost you more than $4.5 billion. Well, this includes working capital also of the $2 billion. So we are excited of this and expect to close by end of fourth quarter after approvals. ค่ะราคาซื้อจำนวนอาจจะคำนวณมาจากมูลค่ากิจการที่ 2,000 ล้านดอลลาร์และภาระผูกพันผลประโยชน์พนักงานอีก 76 ล้านดอลลาร์ EV/EBITDA เท่ากับ 5.7 เท่าซึ่งดีลนี้ถือเป็นการซื้อกิจการที่ใหญ่ที่สุดของ IVL และของบริษัทสัญชาติไทยในรอบ 10 ปีการซื้อกิจการนี้คาดว่าจะทำให้ EBITDA เพิ่มขึ้น 25% ของ EBITDA ปี 2561 และคาดว่าจะได้ EBITDA เพิ่มขึ้นปีละ 100 ล้านดอลลาร์ภายในปี 2566 ขอบคุณค่ะ So thank you very much. We will take some questions from you now. There are some questions on the screen. Just page 9 if you can go. The question is why HVA margin is going down. As I mentioned, slide 9 if you can go. The HVA margin is going down because of IPA, as I mentioned. The IPA, after we earned $300 million 2 years before, there was a fantastic earning. So this is a big impact of IPA coming here, 443 versus 538. I think as the industry gets balanced, we should be able to have improved IPA margin in at least next year as one major player has announced production cut. คำถามนะคะก็คือดูจากสไลด์ที่9เนี่ยถามว่าทำไมperformance ของตัว HVA เนี่ยถึงแย่ลงแล้วก็มีแผนการที่จะปรับปรุงมันให้ดีขึ้นยังไงนะคะก็คือในช่วง 2-3 ปีก่อนเนี่ยค่ะเรา enjoy ตัว margin ที่ดีของ ของตัว IPA อย่างมากเลยนะคะก็คือมัน contribute EBITDA เนี่ยประมาณ$300 ล้านเลยแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงปีนี้มันมีอุตสาหกรรมมีการบาลานซ์ขึ้นแล้วก็มี capacity ที่เข้ามามากขึ้นก็เลยทำให้ตัว margin ของตัว IPA เนี่ยแย่ลงนะคะแต่ว่าจากที่คุณ DK ได้กล่าวไปนะคะว่ามีตัว major player major producer ของ IPA เนี่ยเพิ่งประกาศcut production นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย industry เนี่ยก็จะมีความ balance มากขึ้นในปีหน้าค่ะ There's one more question. Then, do we expect any unexpected shutdown in Q3, which can impact the performance? We don't see any unexpected shutdowns so far. Touch wood, everything goes well in third quarter. ค่ะคำถามถัดไปนะคะก็คือเราจะมี unplanned shutdown อะไรเกิดขึ้นอีกไหมที่จะมากระทบ performance ในไตรมาสที่3นะคะก็คือณจากที่เห็นณตอนนี้ยังไม่มี unplanned อะไรเกิดขึ้นแล้วก็หวังว่าจะไม่มีอะไรที่จะมากระทบ performance ของเราในไตรมาส3ค่ะ
The third question was Spindletop. I think we already explained about the Huntsman. The fourth question was core EBITDA of 1.8 billion. Actually, if you remember, in 2020, is it? Or in 2020 or 19? Oh, okay. So this year, as we already revised our guideline to $1.55 billion, the first half is a shortfall. Second, 2020, whether the core EBITDA will be 1.8. As you can just saw the after Huntsman inclusion, it was about 1.8 already. So we feel that we should be able to achieve better than that. The other question is that by 2020, whether there will be a $3 billion EBITDA. So that's not correct. We never said 3 billion. Our target is that we should, after consolidation, every 5 years, whether we can try to double the EBITDA. So that's the goal of the company, depending on acquisitions, depending on the market conditions. So I've taken all the questions on the screen. I'm most welcome any questions from the floor. Yeah. Yes, please. Can you talk a bit about the Huntsman historical, the last few years, what their margins have been doing? And if you can give a guidance, what it's going to look like? So if you see there, if you can go to the first slide, the Huntsman slide. So their 2018 was 363 million, as you can see, 1440 and 1803. But in 18, the MEG was strong. But in 19, the MTB and PO is strong. So whether in 2020, I think it's too early to say because till you know the closing. But there are positive trends for Huntsman acquired assets in 2020. So I cannot give you the number because till we close. But there are headwinds, there are tailwinds. Headwinds is only MEG margin. But as you know, because of the MEG is not a big quantity here, there's a tolling agreement, but major is the EO surfactants. The crack margins are improving. PO-MTB is doing much better. So there will be. They gave us second quarter, if you see the Huntsman, about $87 million EBITDA for second quarter. So you can just think that where it is running, ค่ะมีการถามถึงตัวโปรเจกต์ใหม่ที่เราเพิ่ง acquire ไปนะคะก็คือตัว Huntsman ว่าในอนาคตเนี่ยเรามองว่า performance ของมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะก็คือถ้าดูจากอันเนี้ยก็จะเห็นตัว performance ของมันในปี 2018 ระหว่างที่เป็น IVL เนี่ย1440แล้ว IVL บวก Huntsman เนี่ยจะออกมาที่ 1,800 นะคะตัว EBITDA สำหรับในอนาคตเนี่ยหรือว่าณปัจจุบันอย่างนี้ดีกว่าตัว Product ใน Portfolio ของ Huntsman เนี่ยก็ค่อนข้างมีความหลากหลายนะคะตัวถ้าจะบอกตัวที่จะมาทำให้ณตอนนี้ที่ไม่ดีเนี่ยก็คือตัวธุรกิจของ MEG นะคะแต่ถ้าในส่วนของตัว MTBE หรือแม้กระทั่งตัว PO เนี่ยค่อนข้าง strong หรือว่า EO derivative ต่างๆเนี่ย surfactants พวกเนี้ยก็ยังมีความ strong อยู่นะคะแล้วก็ถ้าเกิดจะพอเห็นคร่าวๆเนี่ยก็คือในไตรมาสที่2เนี่ย Huntsman ตัวเนี้ยค่ะ contribute อยู่ที่87 ล้านเหรียญค่ะ Any more questions? Yes, please. Thank you so much for your kind presentation. I have two questions to you. So after this acquisition of Huntsman business, so you will get the oxide derivative, right? So when my question is, you have any target to expand this derivative in other area? Because when we look the personal care market or detergent demand, so the Southeast Asia is one of the highest growth market. So you will have the target to expand this area or the other area? So with this acquisition, as you can see, IVL is predominantly a PET company, correct?
So we wanted to create good hedge, that different set of earning, and that's why the purified EO is totally different business than plastics, you know. There's a lot of noise about plastics today, but plastics we are doing a lot of recycling, so we are not worried about the plastic business. But as we are already 25%, so naturally this will give us a new avenues of growth. So we will use this technology, this footprint, to certainly expand in future, and it gives us a new vertical. We're getting a plant in Australia, but Australia is not a large market. India is a big market, so we are getting an entry into India, and naturally this will open up everywhere because we have a lot of R&D, a lot of technology of PO/MTBE, which is very cost competitive, so we can license that, you know. Yeah. Yeah. So second question is in the future, what is the next target derivative after oxide derivative? Next acquisition. Next target derivative. We will first focus on the existing business. It's a very big acquisition of $2 billion. I think next 12 to 18 months we would like to consolidate, throw cash first, and then look at. We are always looking at something in the market. There was one question, 3 questions on the web. Huntsman acquisition hit the financial statement. We said, yeah, this will expect to close by end of the year. So 2020 will have impact. The performance of first half of 2019 of the acquired business which we have done is about nearly 160 million for first half, as I just gave you the number of second quarter, right? And is Huntsman plant close to IVL cracker? It's not close, it's about 100 miles, but you will know that everything in America, there are a lot of pipelines. So you give ethylene here and you can take ethylene from somewhere else. So it doesn't matter, but it is quite close, yeah. ถามว่าตัว Huntsman เนี่ยจะเข้ามาเป็นเข้า performance จะเข้ามาที่ IVL เนี่ยเมื่อไหร่ก็คือดีลเนี่ยน่าจะโคสตอนปี 2020 นะคะต่อไปก็คือperformance Huntsman ในครึ่งปีแรกของปี 2019 เป็นยังไงก็คือเมื่อกี้บอกตอนไตรมาส 2 ไปแล้วนะคะสำหรับครึ่งปีแรกของ Huntsman เนี่ยประมาณ$160 ล้านค่ะแล้วก็ถามว่าแพลนของ Huntsman เนี่ยติดกับแครกเกอร์ของ IVL หรือเปล่าก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะห่างกันประมาณ100ไมล์แต่ว่าตัว facility ของที่อเมริกาเนี่ยค่ะเนื่องจากว่ามันมีการเชื่อมต่อด้วยท่อเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถผลิตเอทิลีนจากที่นึงแล้วก็เอาซื้อเอทิลีนมาใช้จากท่อที่อยู่คนละที่กันได้ค่ะ Thank you very much. We have to, time is out, but most you can approach Supika if there is any questions more. Thank you very much.